Ok. E ta sigui bisa e ora. E ta bisa. E bisa, Pues diabel pa stablesé un kambio den Dios su lei, e mester a falsifiká e señal pa hende adorá e i no Dios. Kòrda bon, gaña ta gaña, manera den Génesis kapítulo tres, e ta kambia un kos chikí den dje, i finalmente bo ta terminá adorando e. Ta p'esei nos mester paga bon tinu. Boso tin hende ta bisa bo, pero ai no, mi ta kere kuida hasi diferensia. Ai no, Dios ta wak e kurason. Dios a wak e kurason di Kain, pero e no a apseptá su ofrenda. So Dios no a mand'é duna e mihó di su fruto. Dios a bisa, Sin dramamentu di sanger no tin pordon di piká. M'a manda bo trese un animal pa ofresé, mi no a manda bo trese e mihó di bo frutanan. B'a trese mihó great, pero n'te koe m'a pidi bo. Dus Dios su adorashon mester ta kiko? Den spiritu i den bèrdat. P'esei enemigu sa, si e bòlta e bèrdat, finalmente bo no ta adorando Dios sino e. Anto Dios na su turno, komo ku el a buta e bèrdat asina kla, e no ta bai ning'é pasobra e por kambia loke el a pone. A mir'é? Ta p'esei a duel Dios ora ku Adam i Eva peka, pero e no por hala atras bèk. Pasobra piká ta trese separashon, pero Dios den su amor a hasi promesa atraves di Kristu Hesus ku e lo bin pa restourá nos bèk, pa konektá nos bèk ku Dios, pero no pa nos biba kon ku ta, sino nos por hasi e boluntat di Dios e manera Dios ta pidi. Ok, ban sigui wak. E ta bisa Dios su lei òf señal òf marka, Isaías ocho dieseis, wak e ta bisa, Mara e testimonio, seya e lei entre mi disipelnan, mi disipelnan. Dus pa mi por distinguí, pa mi por sa ta kua ta mi disipelnan, manera Juan dieskuater diesinku ta bisa bo, Si bo stima mi, warda mi mandamentunan. Dus kon Dios por sa òf kon abo por sa ku bo ta stima Dios di bèrè? Si bo ta warda su mandamentunan. E lei a wòrdu señá, seyá, a marká, a poné entre Dios su disipelnan, ku e no por kita. Ok, e ta sigui bisa, Daniel su lei, diabel su lei falsifiká tambe ta su marka. Daniel shete bintisinko, wak ki Dios ta bisa. E mesun prinsipio di Génesis tres, bo ta hañ'é den Daniel shete bintisinku. Kiko e lo hasi? E lo papia kontra e Altísimo, i lo pèrsiguí e santunan di e Altísimo, i lo purba di hasi kambio den tempu i den kiko? Den lei. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa kuantu tempu? Tempu, tempu, mitar di un tempu. Den un otro estudio nos lo dil ku esei. Pero akinan e punto klave ta na kòrá, i lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. Ok, ke mi enemigu el a bai hasi un kambio den e lei. I segun ku nos ta bai avansá bo ta bai mira kua ta e kambio ku el a hasi. Pasobra wak, si lei no ta importante, enemigu no tin no di hasi kambio den dje. E ta focus riba otro ko. Pero komo ku enemigu sa ku un Juan tres kuater ta bisa, Piká ta kibramento di lei, anto komo ku e sa ku si bo ta den piká bo no por heredá Reino di shelu, anto e ora e ta kumbinié pa kambia e lei di Dios pa al finalmente bo keda den piká, i ora bo ta den piká bo no por heredá. Bo a mira e diabel no ke pa bo salba. Ta p'esei e ta hasi kambio, el a hasi kambio, nos ta mir'el den Génesis tres kaminda Eva a bai tras di e lei kambiá i finalmente su desgrasia bini pasobra nan mester a sali for di den den e hòfi di Eden ku doló pasobra tur kos a kambia, awor ki no tin e pas, e alegria, e armonia ku Eden tabata ofresé ku Dios a buta nan den dje i finalmente nos ta mira pago di piká ta trese morto, doló i sufrimentu. Ok, atenshon. Figuranan ku diabel a usa den pasainan diesocho te ku bintidos el usa Jezabel, Genesinan dos, tres te ku kuater i. Kano. E ta bisa asina aki, Diabel ta risibí adorashon. Daniel 7:25, nos a mustr'el e kaba, e lo hasi kambio den tempu i lei. Anto kinan nos ta mira riba skrin, na bo man links bo ta mira e dies mandamentu bíbliko segun Éksodo 20. Anto na bo man rèks akinan, manera mi ta move mouse, einan bo ta mira e mandamentu di Iglesia Katóliko. Nos a bisa kaba te te promé bestia, ke men no tin duda, nos a studi'é kaba, te a bin ku e di dos, e n'e banda rèks aki, el a hasi un kambio den e lei di Dios. Kua ta e kambio? Ora bo wak na punto numero dos, na bo man links, mandamentu e di dos, kiko el a hasi? El a kita e di dos. Mire? Anto yori lógikamente falta un, anto ke el a hasi? El a kue e di dies, manera nos ta mira riba pantaya, splitse den dos. Ya e ta keda dies. A mir'é, pero el a saka un afó pa bo no adorá imágen. A mir'é, pa bo no adorá ídolo, pasobra Dios ta un Dios yalurs, e no ke nada su dilanti. Ke men el a kit'é, delit'é, anto kue di dies hink'é den dos. Bo a mir'é? Solo bo wak e original, na bo ban lensa aki bou, esun di dies akinan ta te men ku ta bisa den nuebe ku dies di esun katóliko, ke men no tin verschil. Ok, kiko mas e ta bisa yori? Anto yori, e mandamentu number kuater ku ta papia di e Sabat, el a band'é na di tres mandamentu. Dus e kambio a bin, el a kita e di dos, manda e di kuater logo ta bai tres, anto nan ta sigui kana trae otro splits e di dies den dos. Awor ki ta pasa? Dikon el a hasi e kambio aki? Pasobra den e tempu kaminda nan ta kier a haña mas hende den Iglesia Katóliko, Tabatin hopi paganonan ku tabatin nan adorá ídolo. Anto p'e por a gana e paganonan, ke el a hasi? El a kita e mandamentu aki i laga i nan a kristianisá henter e adorashonnan di henter e idolatria ku su su adorashonnan. Anto p'esei awe di iglesia ora bo drenta, bo ta yama ku Sint Kiko, Saint Peter, Saint Kiko, Maria Virgen, ora bo bai otro pais, Maria Guadalupe, ora bo bai ta Maria Fatima di Kiko, dus tantu Maria, tantu, tantu imagen. A mire? I nan ta bisa bo, ora bo bisa nan esei, nan ta bisa bo, no, nos no ta ador'é, nos ta vener'é. Pero ta men ko. Wak e, dus aki nan bo ta mira, nan a kambia henter. E mandamentu, Dios su lei, manera ta bisa, nunka el a kambia. E dies ta keda dies, e ta kompleto, e mandamentu sin kita, sin pone niun afó. Pues ta bisa na Dios, na dos okashon, Dios a skibi e mandamentu. Riba seri Sinaí ora el a skibié riba tabla, esei no ta e promé bia ku lei a bini na eksistensia, e ta tei kaba, pero e riba nan Dios a skibié. El a sera un aliansa ku e pueblo, el a bot'é awor riba dos tabla di piedra. Ok, awor ke a pasa? Moises ora el a baha abou mira e pueblo den idolatria ta adorá e bisé di oro. Ke el a bisa e Moises hasi? El a rabia, bente e e tabla abou, kibr'é. Awor, Dios ta bisa, Ok, komo ku bo a skucha, bo a mira loke tin riba e dos tablanan, bo me por skibié. P'esei Dios a bis'é, No, kiko Dios a hasi? Ban wak te ku mi. Aki nan, bo ta mira Dios a skibié ku su mes dede. Ah, Éksodo 31, 18, un ta Moisés a skibié. Moisés, loke Moisés a skibi ta e leinan di santuario, lei seremonial keseinan. Pero e dies mandamentu, Dios mes di e koki ta muchu santu. Manera Pablo a bisa, e lei ta santu, hustu i bon. Dor ku e ta asina santu, abo no por skibié, Moisés. Ta ami mes tin ku skibié, anto riba piedra, esei ta pa bo, segun bo ta kana bai abou, no lèter no kita. Mi ta grab'é den e piedra, asina ta ku nada un por kambia den dje. Ok. Wak e ta sigui bisa, Éksodo 34, versíkulo 1, Moisés kap dos pa bo mes, dos tabla di piedra manera esnan anterior. Anto ke ta hasi bo? I lo mi skirbi riba e tablanan e palabranan ku tabatin riba e promé tablanan ku bo a kibra na pida pida. Ke men Moisés tene ki kap nan anto bin bèk pa ami mes bolbe skibi nan. Ke men abo no ta skibié, niun ser humano no ta skibié, pa despues nan bisa ku ta dibi e lei ta Moisés, pasobra mi konosé futuro, mi ta esun ku ta predesí loke tin di bin, i mi sa ku den 2020 tin hendenan ku ta bisa ku lei a wòrdu klabá na krus. I nan ta brua e leinan den otro, siendo ku e Dies Mandamentu ta vigente. P'esei Moises bin ariba, Sòri, mi ta molestiá bo un ratu, bin ariba, pasobra mi mes tin ku bolbe skibié. Éksodo 32, 16, E ta bisa e tablanan ku tabata Dios su obra, skibimentu tabata di Dios su skirbimentu, grabá riba e tablanan. Ke men ta Moises. E ta bisa bo skibimentu ta Dios su skibimentu, Dios su handskrif, su seyo, su señal, su marka. Bo no por kambi'é, bo no por kit'é, p'esei di mi mes ta skibié, ta mi ta outor di Dies Mandamentu, e lei ei ta mi karakter e ta, ta ami tin ku bot'é. Moisés, sòri, bole bin ariba, laga mi mes skibié. Ok. Dios su lei ta inkambiabel. Wak ta bisa? Santiago un, 17 ta bisa bo, interesa henter e vers pa gana tempu, e ta bisa bo serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Ke men, ora bo wak e Dies Mandamentu duna skibí promé, anto esun skibí di dos, ta mesun ko. Kaminda Dios a buta kòma, bo ta haña e kòma meun kaminda bo ta. E meun palabra, sin kita, sin pone, Dios no por kambia. Malakias tres seis, Pasobra ami ta Señor, mi no ta kambia. Mateo sinku dieshete, Hesus a bisa nan, No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan, mi no a bin pa abolí, sino pa kiko? Kumpli. Anto ora bo lesa versíkulo 18 bai abou, e ta bisa bo, Mi ta sigurá bo ku shelu i tera lo pasa bai, pero nun yota, nun tilde di e lei lo kita. Ke men shelu por pasa, mundu por kaba, pasobra ora Dios bai kaba e ora e bini, e ta bisa bo shelu lo habri manera un scroll. Den e buki di Revelashon bo ta hañ'é, e ta lora habri dilanti di Dios. Pero e ta bisa bo, maske shelu lora, maske kita, mi no por kambia mi lei, pasobra loke mi a skibi mi por kita. Moises mester subi do bia p'e haña menko. Komo ku Dios su lei ta inkambiabel, e por wòrdu seyá entre su disipelnan. Mire, pasobra un seyo no por kambia. Ora Dios buta un seyo, bo ta kòrda den e e den Daniel kapítulo seis, ora ku nan a gaña e rei ku nan a bin ku un chake traha un trampa pa Daniel, pasobra nan ta kere a mata Daniel, anto e rei a pone un seyo riba e dekreto ku el a saka. Anto ora ku Dan e rei a mira ku ta na na tum'é hasi, pasobra final ta Danielnan ta kier a mata, anto e rei kiko e rei hasi? El a duele, el a bai subi su kama, e por a drumi, el a bai den ayuno i orashon, pasobra dikon? Ba rei e ta ta, e por a yega bisa nan, no, no, ta fout e ku ta, Daniel no por bai den kueba. Pero, e mester laga Daniel bai, pasobra ora el a buta su seyo, en por retir'é, en por kambi'é, E koe tin ku bai asina anke ta duele. Ta p'esei, ora bo wak den Génesis tambe, a duel Dios ku a e mester a saka Adam i Eva, pero e lei ta butá, e lei tin un seyo, i e no por a kambi'é, dus Adam mester a sali. Ta p'esei e ta bisa bo, Seya e lei entre mi disipelnan, no por kambi'é, ma se kiko kua versíkulo pastornan bin kuné, No tin sombra den variashon, pastor por bin ku su kambio, pasobra diabel a gañ'é, pero Dios si no por bin ku e kambio pasobra en por kambi'é. Dus laga pastor bisa dies mandamentu ta klabá, bo ta bisa pastor danki pa e mensahe ku tokó, pero mi Beibel ta bisa mi e lei ta seyá entre e siguidónan di Dios, disipel di Dios, ku men no por tin kambio. Ok. E ta sigui bisa yori, Diabel tambe tin su lei pa medio di kual e ta marka su siguidónan. Pues, si un hende sigui Diabel su lei ku el a kambia, e lo risibí su marka. Bo a mir'é? Su seyo. Ke men di, si, si Dios tin su seyo, ah, el a sey'é entre su disipel. Si abo bai vòlg un otro mandamentu, ta un otro seyo bo ta haña esei ta e, òf e marka, Esei ta e marka di di diabel. Seis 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 ta number di un hende, esta e papa a bin ku e kambiamentu. Iglesia Katoliko instigá pa enemigu a kambia lei manera enemigu ke pa e haña adorashon atraves di e sistema ei. Pues, e ta e lei ku e Iglesia Romano Katoliko a kambia i a insti òf instigá pa enemigu. Awor, e marka e ta algu visibel òf literal? Boso tin ta bisa ta 5G. Djaya banda komo ku Bill Gates a a ku su su Melinda Gates Foundation ora la bin ku e bakuna obligatorio ku e ta bai saka un beki obligatorio e ta bai hasié anto algun hende a bisa aan anto yo resi Bill Gates su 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 bakunament su su bakuna ta obligatorio. Anto e Revelashon 13 ta kumpli, pasobra den Revelashon 13 e adorashon òf e marka di bestia, mi no por ning'é, mi tin ku tum'é, ta nifiká ku ta vakuna. Otro ta bisa no, ta chip ku ta hinka bo kueru ei, manera si mira riba pantaya, pasobra e chip, ora bo bon, bo bai bèk, ta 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 den ofisina, e gebouw di 666, nan ta kontrolá ku nan, ke men ta e chip. Olá em bisa esaki, e chip ku bo mira aki, e ta te ratu kaba. No ta awe, no ta awe ta bin. E te kaba ratu. Nos ta kòrda tambe ora bo bai ku bo kachó. Ando bisa, mi sa ku mi ta kòrda si na Kòrsou tin e, pero Hulanda mi sa sigur, bo tin un chip di kachó i un si e pèrdè bo pone. Tin mesun sistema di telefòn tambe, ora bo pèrdè bo iPhone, bo ta subi Google Map òf e map ei, anto bo ta sa unda bo telefòn ta. Tin mesun chip, tin mesun sistema tin aki nan. Aki na Kòrsou tambe, ora nan ta buska un sòldá, e sòldá ta kòrta su kurpa saka chip, pasobra nan ta busk'é. Kiko pasa añanan pasá, aki na Kòrsou. Ke men e chip ku nos ta mira riba pantaya ratu ta tei. Komo e vakuna tambe, ratu Bill Gates ta test na Afrika ku tur lugá nan kaba. Dus awe pregunta ta, te kon aki te marka? Dje bestia, nos mira kaba marka te lei. Ok, Romanos 7, 4. Kiko e lei ta? Spiritual. Ma mira, anto kiko Hebreo, Jeremias 31, 33 ta bisa, skibi lei, e ta skibi lei den hende su kurason, kurason ta mente. Ma mira, mente, pensamentu. Ta p'esei e seyo di Dios, e ta wòrdu poné den mente, p'esei debe ser mar'é, manera un tulband na boso frenta, pasobra e ta den mente, kurason di mente, i e lei ta spiritual. Anto nos ta bai bèk na Juan kapítulo 4, e ta bisa, esun ku ta adorá Dios, mester ador'é den spiritu i bèrdat, spiritu mental. Ba mira, ku bo mente, den spiritu, pasobra no ta mira Dios, Dios ta algu mental, anto ko visibel. E ta spiritual i Revelashon 13 ta nabe di un forma simbóliko pa por identifiká ku algu, ta pa por komprondé kiko ke men. Ke men awe, niun hende bon ta mira kana ku 666 riba nan frenta òf un chip, e chip ta sowieso e tei, pero e chip no ta e marka di bestia. 5G no ta marka di bestia, nan ta elektróniko, nan ta kos tra e kos mes spiritual. E ta adorashon. I nos ta sigui bai koba pa nos mira kiko realmente ta marka. Ba mira? Dus lei spiritual, anterior, si te lei ta wòrdu marká, e no ta algu ku bo ta mira. Di bèrdat? Ok. Asina, sabe, tin hopi pensamentu rondó di marka di bestia, ma la bisa 5G ta pegá na sierto kaminda kaba. Ok. No na Kòrsou, pero tin otro kaminda nan kaba. Di kon pasobra e ta wòrdu konektá ku fiber. I na Kòrsou nos nos tin un problema ku fiber. Pues, e ta sigui bisa e marka di bestia ta kiko. E marka di bestia ta algu spiritual i no visibel. Ei bisa algu di 5G. Bo dor ku mi ta hopi message ku video riba mi telefòn, kaminda ta bisa, ba mira, a tu antena di 5G pegá na kiko, antena di 5G na Hulanda. Bèrdat e antena, ah, e ta asina fuerte ku hende ta bira malu, esei nan a proba. Pero apesar di esei, Bijbel no ta bisa ku ta 5G. Bijbel ta bisa ku ta e lei a wòrdu seyá entre Dios su disipel. Bijbel ta bisa ku ta e lei Dios pone òf marka komo un señal na nos man i nos frenta. E ta papiando di un mákina òf un ko. So mañan 5G ta bai ta bin 6G. So Trump a bisa kaba. Trump di, "We don't need 5G, we need 6G." Ke men la nos bisa si e kos sigui bai bisa, ah, ta 5G, ta 6G. No, e palabra di Dios no ta kambia. Ta mandamentu ta 6, 10G. No, manera double G, òf manera nos ke yam'é, 10 mandamentu. Ok. Dus e bisa pero esaki no ta medio nan si kual diabel ta usa pa forsa hende pa aseptá su marka, en bes di Dios su seyo, dor di pone hende nan ador'é obligatoriamente. Dus wa logisch, skucha mi bon, logisch, enemigu ta usa vakuna pa debilitá hende, pa hasi hende malu. Logisch ta usa 5G pa kiko. Ta pa so 5G bo ta komuniká hopi lihe kuné, mas lihe ku 4G ku nos tin. Amene esei te koke men di e chip tur e kon ai ta pa track hende, pa sa unda bo ta ke men e ta un medio si ku enemigo ta usa pa kontrolá hende, pa dominá e mundu si, pero no ta esei ta e marka. Bo a mira? Ban wak. Dus ban analisá ken ta e 666. Nos wak aki na riba pantaya, bo ta mira e ta bisa riba e pechi awor aki nan a kit'é, so awor aki bo no ta ben e aktual awor aki, pero den pasado riba e papa e tripel korona ku e papa ta tin ta tin skibí Vicarius Filii Dei ku ta nifiká e na lugá di Dios òf replesan òf remplasante di e Yu di Dios, e ta na lugá di e Dios berdadero. Tomen e Papa ta claim ku e ta Dios riba tera. Den un otro estudio lo e mustra bo tur e sitanan, pero e ta claim ku e ta Dios riba tera. El a reemplasa Cristo Jesus. P'esei, nan ta bisa binse ka nan i nan por pordoná piká. Nan ta bisa nan tin e yabinan pa habri shelu, sera shelu. Ta p'esei bo ta bai konfesá segun Papa o segun pastor dikon. Pasobra nan ta kere ku nan ta vikario, a nan tin e outoridat pa pordoná piká, pero nos sa ku esei, segun Markos 2, ta blasfemia. Dus ora bo wak riba pantaya, kaminda mi mouse ta move, bo ta mira e e nòmber Vicarios, Fili tambe, meimei, i Dei, te na banda rèks. Ora bo suma, ora bo konta na Romeinse seifer, bo konta nan tur, shen diesdos, 53 ku 501, e ta suma 666. Pero lógikamente, ora ku e koke plama riba media, riba retnan, den korant, tur manera, nan a kita e e rastro ei. Awor aki nan ta usa e palabra Vicario Filii Dei, pero den un otro tema lo mi mustra bo ku Papa Francisco a bisa tòg ku e ta para ainda riba Vicarius Filii Dei. Kaya nan por laga e tin e riba e pechi, pero Papa Francisco mes a bisa ainda nan ta tene na e mesun mesun palabra ei. Ok, ma mira el, p'esei Revelacion 13 18 a bisa, Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende, i su number ta 666. Bo mira, ta un hende. Pablo di ta un hòmber di piká. Revelacion di bisa bo ta un hende, ta un hende hòmber. Bo mira? Ok, atenshon, e ta bisa yori, Kua ta e señal perfekto ku Dios ta usa tur tempu i lo sigui usa te na final pa hasi un distinshon kompleto entre e yunan di obedensia versus e yunan di desobedensia? Kua ta e señal? Ok, kiko mas Dios a pone pa demostrá komo señal ku e ta ku e ta e Dios berdadero, esta esun ku a krea tur kos? Kòrda Dios ke adorashon, diabel tambe ke. Ban wak e ta sigui bisa. E ta bisa, Ezekiel 20 diesdos, e ta bisa, Tambe mi a duna nan, duna nan kiko? Mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Awor un gai, un hende yega bisa mi, di ku mi sí, pero Beibel ta bisa, Sabat un señal, en bista ta un ta un seyo, en bista ta un marka. Pero nos ta mira klaramente hoy ku Dios di seya mi lei entre mi disipelnan. Anto ora bo kue di e dies mandamentu unda sabat ta bin dilanti? Den e dies mandamentu, mandamentu numero kuater ku diabel a kambia. A mir'é? Dus Dios, den Dios su mandamentu original, Mandamentu numero 4, Éxodo 20, versíkulo 8 te 11, bo ta haña skibí te den, Dios mes a skibié ku su dede, un ta Moisés, ta Dios a pon'é, el a buta e sabatnan komo kiko? Señal. Dikon? Pasobra ora bo wak bon e guera ta e Dios berdadero versus e ídolonan. Bo a mir'é? Anto si bo ta kòrda den Hechosnan ora Pablo a drenta kaminda e estatua di Diana ta, anto el a kana meimei di e estatua, anto despues el a puntra e hendenan, e di esinki, Kua e diosnan ta? Anto despues e di, Mi ta konta bo di mi Dios. E di, No, awor ta bin. E ta bisa bo ta tin un estatua, un kos sin nòmber. Anto ora nan wak nan di esinki, wèl, Pablo di e di esun ku no tin nòmber, t'esei mi ta adorá. Mira den spiritu. Anterior el a prediká nan di e Dios berdadero i finalmente e hendenan a siguié. Nan a konvertí. Pasobra Dios no ta un imágen. grabá, trahá, sino Dios den spiritu bo ta ador'é. Anto ki ta pasa? Komo señal, e úniko kos ku ta mustra ku Dios ta Kreador, e úniko mandamentu den e lei, ta e Sabat. Dikon e Sabat? Pasobra den seis dia, Beibel ta bisa bo, Dios a krea tur loke tin den e laman, shelu i tera, laman. Bo mira, e mesun palabra ta bini dilanti. El a krea tur kos, anto riba e di shete dia el a sosegá di su obranan. Génesis kapítulo 2, versíkulo 1 te ku 3, Éksodo 20, Deuteronomio 5, Hebreonan 4, asina bo por sigui bai. Kantidat di versíkulo ta mustra bo ku Sabat ta e sentro di e lei. Dikon? Pasobra e Sabat ta demostrá, ta mustra ku Dios ta e Kreador. A mir'é? Dus enemigu ke tuma e lugá di Dios, ta p'esei e mester gañá bo awe ku Sabat ta klabá na krus. I bèrdat, Kolosensenan 2, 16 ta bisa bo ku un Sabat, e ta papia di un Sabat. Pero e Sabat ku Kolosensenan 2, 16 ta papia di dje, bo ta haña den Levítiko 23. Anto Levítiko 23 ta mustra bo ku Sabat, un otro palabra pa Sabat ta sosiegu. Bo a mir'é? Sosiegu ta nifiká Sabat. Dus ora bo kohe Levítiko 23, bo ta haña bo ku ta tin otro sabatnan tambe, basá riba dianan di fiesta ku e hudiunan mester a selebrá. Ta p'esei ora bo resa Kolosense 2 16, e ta bisa bo un dia di fiesta, komementu, bebementu, un dia di sabat òf luna nobo. A mir'é? Dus tur tin di ber ku selebrashonnan, a e tin di ber ku selebrashonnan ku e hudiunan a selebrá den pasado. I te koi Dios a klaba na krus. Anto ora el a klab'é na krus, bo ta mira e kortina dje tèmpel a sker na dos. Dus, e Sabat den e Dies Mandamentu ta vigente ketu bai. Pasobra e lei, Dios no por veig'é. E mandamentu ta intakto, Dios no por kambia, el a skibié, grab'é riba e piedra. Esei men, mase bo bin ku gum, ku fèrf, ku bleki spuit, kiko ku bo buta riba e tabla, e ta grabá, e ta ideanan kobá den e piedra, ke men mase ki bo hasi, e ta keda. Ta úniko kos bo por bin kuné ta sement, buska modo di pleistre, pero yo riba pleistre tur kos. Ke men awe, Dios ta bisa el a buta su Sabat komo kiko? Señal entre ami, ke men Dios, i nan, ami i su pueblo. Kende ta santifiká nan? Ke men, Sabat tin deber tambe ku santifikashon, i Hebreonan 12, 14 ta bisa bo, sin santifikashon bo no por drenta bida eterno. Bo a mir'é? Dus si mi anulá bisa no, Sabat ta pa hudiu, ta nifiká yori ku Hebreo 12, 14 ta bisa mi, sin santifikashon mi no por drenta. En p'esei diabel ta gañ'é. Nos tin ku wak ku e ta tata di mentira. Juan 8, 44, Revelashon 12, 9, ta bisa bo el a gaña henter mundu. Si el a gaña Eva den perfekshon, ta ken ami ku bo ta ke no por gaña nos? Ezekiel 20, 20, Santifiká mi sabatnan i nan lo ta un señal entre kiko? Ami ku boso, pa boso por sa. Bo a mir'é? Ate ta bin. Pa boso por sa ku ta ami ta Señor bo Dios. Tambe Sabat ta mustra nos kreashon i Sabat ta mustra nos ku E ta Kreador berdadero. Tumba tur e diosnan di e nashonnan pagano, e pueblonan rondó i nan. Israel awor mester ta da un bendishon pa tur nashon, pueblo di Kòrsou tambe. E mester tabata un bendishon. Anto finalmente Dios di bai bisa nan ku ta ami ta e Dios berdadero. Ami ta duna bo un señal di Sabat, un seyo di Sabat. Mi ta but'ei nan pa tur hende sa ku boso ta e pueblo berdadero ku ta sirbi e Dios berdadero, esun ku a krea shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Revelashon 14 versíkulo 7 ta kombiná ku Génesis 2, 1 te ku 3, kombiná ku Éksodo 20, versíkulo 8 te 11, kombiná tambe ku Ezekiel 20, 12, Ezekiel 20, 20, e ta bisa bo den Isaías 28, 10, Òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Dus, e nan bo ta mira ku nos ta kompará Skritura ku Skritura. I esaki no ta e siñansa ku nos a kustumá di skucha, pero Beibel ta duna bo i nos ta lesa Beibel. Si nos wòrdu, e ta bisa, si nos no wòrdu su mandamentunan, kiko nos ta besi ta hasiendo? E ta bisa Ezekiel 20, 14, ma nan, ma mi a aktua pa kousa di mi nòmber, Kreador. No ta bèrdat? Pa esaki no wòrdu profaná den bista di e nashonnan. Bo a mir'é? Dilanti di kende mi a saka nan afó. Ke men nos bai bèk e sabatnan, a ora nos ta warda sabat di akuerdo ku e mandamentu, nos ta bezig ta bisando e mundu ku nos ta sirbi e Dios berdadero, e Dios Kreador. Bo a mir'é? Anto e mundu por sa awo ta ken ta e Dios berdadero. Ke men si bo bisa sabat ta pa hudiu, ta nifiká ku yori ta e hudiunan so ta sirbi e Dios berdadero, abo no. Bo a mir'é? Dus sabat ta pa tur hende. Markos, si mi enterá 2:27, ta bisa bo Dios a traha e sabat pa hende i no hende pa sabat. Bo a mir'é? Anto, i nan e ta sigui bisa, Ami awor ta Señor di sabat. Markos 2:27. Ke men, Dios ta Dios di sabat. Te aki, Ezekiel 20:12, E di kende ta santifiká nan, 20:20 e ta bisa bo, pa boso por sa ku ta ami ta Señor bo Dios. A mira, konekt'é ku Marko 2:27, e kombinashon perfekto. Dus mi nòmber, pa esaki no wòrdu profaná den bista di e nashonnan. Atenshon, dus, Dios su lei a wòrdu seyá unda? Entre su disipelnan, pero kuanan? E berdadero. Dios a pone su lei komo señal na man ku frenta. Nos tin mir'é? Dios a pone su señal, ku ta e Sabat santu, pa hasi un distinshon. Dikon e Sabat ta santu? Pasobra Dios ku a kre'é ta Sabat, ta santu. Dikon e ta santu? Pasobra Dios, e ta bisa den Génesis tambe, El a bendishon'é, santifik'é i a sosegá riba dje. Dios a pone su señal ku ta Sabat pa hasi un distinshon entre otro diosnan falsu i pa demostrá ku e ta e Dios di Kreadó, e Dios Kreadó di shelu i tera. Dus ora nos analisá, finalmente nos pone nan dos ban di otro. E ta bisa bo tur dos tin lei. Dios tin su lei, enemigu tin e lei kopiá kambiá. Dios tin su lei komo señal, enemigu tambe tin su mandamentunan. Nos ta mir'el ku tambe ta wòrdu a wòrdu kambiá poné na mai frenta. No visibel, invisibel, e ta spiritual. Alright. Punto numero tres, Dios a pone un señal ku su Sabat santu pa hasi un distinshon entre tur otro diosnan falsu, tur otro nashonnan, i pa demostrá ku e ta e Dios berdadero ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Dus, otro banda, si nos wak na e otro banda, e ta bisa bo yori ku diabel a pone su mandamentu di tres, diabel a pone un marka, un señal, un marka, esta e marka di e bestia pa stablesé su outoridat. Bo mira, dus Dios su Sabat ta stablesé su outoridat. Henter e mandamentu, pero e di kuater ta nabe mes mes ku Dios ta Kreador. Anto e ta bisa bo yori ku enemigu a kela hasi, a e tambe pone su mandamentu pa bisa esakinan ta mi pueblo. Dios di no, ta mi pueblo. Diabel di no, mi tambe ta selekshoná mi pueblo. Si bo kue 1 Reinan 18, versíkulo 22 si mi enterá, bo ta mira ta bisa bo ta tin 450 profeta di Baal i 400 di Asera. Anto Elías a bisa, Bon, ta ami so a keda kinan komo profeta? Bo a mir'é? Dus tin sirbidónan di di Baal, sirbidónan di diabel, sirbidónan dje enemigu, a ku tin su marka, i bo tin esnan di Dios. Ok, ban sigui wak. E heru ta kayente, Beibel ta mustra nos ku nos tin ku strika di kon nos ta bibando den un tempu, i tempu ta kabando, i e bèrdatnan aki mester plama pa tur hende haña sa pasobra e evangelio ta eterno i e mester wòrdu prediká na tur nashon, tribi, lenga, pueblo i rasa. E ta bisa bo ku marka di outoridat diabel ta pone òf mihó bisa marka di e bestia. E ta bisa, tene kuenta ku e tambe ta bai kabes kabes ku Dios, pasobra e ke e mesun adorashon ku Dios ku e Dios Kreador di shelu ke, Jehová Dios, pues e tin ku hasi un kambio mas den Dios su lei. Oke, e no a solamente kambia di dos mandamentu kit'é ku esun di dies partié den dos, Pero tin algu mas ku e enemigu a kambia den e lei. Ban wak kiko e ta. Kiko el a kambia? Kiko e hòmber di piká a kambia? Ezekiel, awor ku ta bin, Ezekiel 8:15, si bo ta bai lèf, keda den e, keda den e, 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 e conference call, pasobra bo ta bai mira kos grandi awor. Awor nos a yega den, den sentro di e tema. Ezekiel 8:15 ta bisa, El a bisa mi. Bo ta mira esaki, yu di hende? Papiando ku ken? Ezekiel, profeta di Dios. Anto e ta bis'é, Bo a mira esaki? El a mustr'é un kantidat di kos, pero awor el a yega na e último abominashon. Anto wak e ta bisa Ezekiel awor, Tòg bo no a mira abominashonnan mas grandi ainda ku esakinan. Kende ta tin promé, ora bo lesa Ezekiel ocho, ta tin mas abominashonnan, pero esaki ta esun di mas grandi. Wak e ta bisa awor. I e ora ei, versíkulo dieseis, El a hiba mi na plenchi paden di e kas di Señor, i mira, na entrada di e tèmpel di Señor, kas di Dios! Ah, kas di Dios! Anto ta bisa e rei, I mira, na entrada di e tèmpel di Señor, entrada di veranda di e altar, i tabatin mas o ménos 25 hòmber ku nan lomba pa e tèmpel di Señor. Ki mishi nan ku lomba pa e tèmpel di Dios? Ma mir'é, i ku nan kara na unda? Direkshon pa riba. Ma mir'é, i nan tabata buig te na suela. Ma mir'é, adorashon! Buig, adorashon! Kara pa riba den direkshon di unda? I nan ku ta bin. Unda nan a buta den direkshon na unda? Den direkshon di solo. Ok. Ma mir'é, dus, dus, wak, na final, no, de tema aki bo tin bai disidí. Pero abo ta disidí si pasobra Dios sa ku e kos ta boluntario. Dios no ta forsa hende. Anto e ora e keda bisa e hòmbernan aki a buig Ezekiel, Dios a mustra Ezekiel ku nan kara den direkshon pariba. Unda solo ta sali? Pariba. Anto e bisa nan ta buig, nan ta adorá. A? Kiko nan tabata adorá? E solo. Anto Ezekiel, bo sa ki ta dushi di Beibel? Ku Dios ta duna nos tur detayes. Tur detaye Skritura ta duna nos. Bo a mir'é? Nos ta bisa bo, e pueblo di Dios a kai den paganismo, anto nan a kuminsá adorá solo meskos ku e otro nashonnan rondó di nan. Adorashon di solo ta adorashon di Baal. E ta konektá ku adorashon di Baal. Nos ta kòrda e profetanan den un Reinan 18, nan tabata adorashon di Baal, nan, nan tabata adorá Baal. Di otro palabra, nan tabata adorá solo. Be ku bo tin mira ko grandi, wak aki, wak riba pantaya. Sunday worship. A mira esaki den un iglesia. Si nos bai bek na Ezekiel, ke ta bisa? Nan a buig ku nan kara te pariba den direkshon di sol. Awor, un hende ta bisa mi, Sí, pero esei ta nan. Ami ta hoa un Sunday worship, pero mi ta bai adorá Dios i no e solo. Ok, un bek bo den mira. Wak riba pantaya, Sunday worship. Esaki ta un iglesia, mi sa ta na unda, na Merka na unda, pero nan ta hasi invitashon pa bin e Sunday worship. Ok. Wak awor. Ki Iglesia Katoliko a hasi? El a, el a delete mandamentu numero dos pakiko? Pa e hinka paganismo. Anto awor, ora bon, adorashon di Baal ta paganismo, anto adorashon di solo ta mesun paganismo. Ok. Bo a mira kinan ku karpachi ku yenko, pasobra dor ku el a delete mandamentu numero dos, e por hasi kambio. Ok, wak awo. Fo'i unda a bini ku mayoria iglesia awe tin Sunday worship? Adorashon riba djadumingu. Kon bini? Di unda e koe a bin? Ok, lanos wak den historia, History Channel, Constantino ke ta bisa? E ta deklará e dia di solo komo dia di deskanso, shete di mart aña 321. Dikon? Pasobra tabata tin henter un guera entre e pueblo di Dios i e paganonan. Anto ki ta pasa? E paganonan tabata adorá solo. No bèrdat? Dia di solo. Anto e e pueblo berdadero di Dios tabata adorá riba Dios su dia di di kreashon, e dia ku Dios a stablesé komo señal, e dia ku tin skibí den di kuater mandamiento di kua no por cambia. Ok, tin un mic a sende. Vamos di sere mic. Ok, dan wak bo sere aki nanan. Ok, danki. Anto ta bisa e rei, e ta bisa dus pa stop e persecucion entre cristianismo cu paganismo, anto e rei el a declara bo un dia di adoracion, un dia di descanso riba djadomingo. Anto yori Constantino, bo por saca un screenshot lesa koki trankil. Anto yori Constantino, kiko el a bisa yori? Laga e paganonan yam'é dia di solo i e kristiannan yam'é dia di Dios. Ban mir'é? Sunday rest. Ban mir'é? Ok, ban sigui. No mira nada ainda. Es wanta, manera ta bisa riba pantaya. Ban mir'é? Wanta, pasobra kiko nan a yama Donald Trump? Kere bini aki. Nan a yama Donald Trump e Constantino moderno. Dus kiko Constantino bieu hasi? Kambia e sabat pa djadumingu, pone un dekreto nashonal hasi djadumingu dia di adorashon, dia di deskanso. Siendo ku Dios di ta sabat. Awor nan a kue nan di Donald Trump ta Constantino moderno. Te aki. Si mira riba pantaya. Dikon nan yam'é Constantino moderno? Pasobra akinan riba pantaya ta bisa bo Trump kier deribá la barera entre iglesia i estado. El a uni iglesia ku estado, siendo ku iglesia protestant na Merka a uni ku Vatikano. E tripel aliansa ku Revelashon dieseis versíkulo diestres ta bisa, e dragon, e bestia i e profeta falsu. Tres spiritu manera dori. A. Protestantismo apóstata. Vatikano, Papa. A. E ta uni ku Estado i finalmente nan ta tumba e barera ku tabata trese separashon entre Iglesia i Estado, e di dos bes e Revelashon diestres, e dos kachunan, manera nos a studi'ele, libertat sivil, libertat religioso, republikanismo, protestantismo, un Iglesia sin Papa. Anto awor akinan ke uni bek. A mir'é, anto kua dia ta bin kuné? Beki bo di mira. Dus Wikipedia ta bisa bo Sunday, in Roman culture, Sunday was the day of sun god. Bo no por kambi'é, esei e ta paganismo e ta, ta asina e ta. The sun was a source of life. A mir'é, giving warmth and illumination to mankind. It was the center of popular cult among Romans. A mir'é? Who will stand at dawn to catch the first rays of sunshine as they prayed. Ba mir'é? Ta p'esei, ta djinai ku a bin. Wak e ta bisa Great Controversy, e ta bisa abo asina aki. E ta bisa abo Sunday, the day of the sun, was declared an official official day of rest on which markets were were banned and public Offices were closed. Paga tinu, so un beki mi mustra un ko masha grandi mi. Mi ta bay conecta yori e pasado cu e presente pa bo mira den ki tempo nos ta biba den. Dus djadumingu, a traves di Constantino na shete di mart aña 321 a declara djadumingu como dia di adoracion y sosiego y cu tur loga mester cera. Bo a mire? E ta zona awe den Borea, anto ta bisa yori in the early parts of the fourth century, the emperor Constantine issued a decree, bo a mira e lei, decree, and making Sunday a public festival throughout the Roman Empire. The day of the sun was reverenced by the pagan subjects and was honored by Christians. Bo a mira? Laga e di e paganonan yam'é dia di solo, pero laga e kris e kristiannan yam'é dia di Señor. Ta p'esei ora bo wak e dies mandamentu katóliko e ta bisa bo a santifiká dia di Señor. No ta bisa bo kua dia, pero dia di Señor ta djadumingu pa nan. It was the emperor na parti pretu, emperor's policy, bo mira e policy, e lei, e imagen, bo mira e lei, e imagen, e decreto, e decree. Anto ta bisa di to unite the conflict interest of heathenism and Christianity. Kiko Papa bisa den noticia? Ban den ecumenico, un alianza ecumenico, ecumenismo di sanger, bo mira? Paganismo ku cristianismo. Nan ta bay blend, nan ta bay mezcla. Nan ta bisa, he was urged to do this by the bishop of the church. Ke men di Emperor Constantino, e, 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 e bisa, e, e homber aki a wordo instiga pa e romanonan a pa haci e cambio aki. Ta men ko awe. It will be promote to nominal acceptance of Christianity by pagans and thus advance the power and the glory of the church. Wak ta sigui bisa yori? The Sunday, na latin, Dies Solis. E ta selebrashon di e god Ra, ta yen dios, mará n'e koi. A mir'é, e dios solo. Anto Roman Empire Constantine rules that the first day of the week, the venerable day of the sun shall be a day of rest. The name was changed to Dies Dominica, Lord's Day in ecclesiastical tradition. Bo a mir'el? Ok, bo a mir'é awor? Mandamentu numero 3, e djadumingu awor ta e dia santu pa e enemigu awor. Wak, awor ban kume awor den e kategismus di Iglesia Katoliko. Wak e ta bisa, Iglesia Katoliko su kategismus. Na mi skip bai li'é, e ta bisa awor Sunday ta kiko? Catholic Record, September 1, 1923. Sunday is our mark of authority. Ke mende Dios su marka di outoridat ta kiko? Ezekiel 20, 20 12 ku Ezekiel 20, 20 ta Dios su seyo, ta Dios su señal, Dios su marka di outoridat komo Kreador di shelu i tera. Anto kiko enemigu ta hasi? Atraves di Iglesia Katoliko, Daniel 7, 25, el a pensa pa kasi kambio den tempu i den lei. Ata e a kambi'é. Anto ki el a hasi? El a pone djadumingu komo su marka di outoridat. Anto wak e ta bisa bo, The church is above the Bible, ke men di e iglesia bo por hasi kambio den Skritura, anto transferí òf hasi kambio den e observansia di djasabra, esei ta e proof of the fact. Ke men awe, wak kuantu iglesia awe ta adorá djadumingu. Adorá riba djadumingu. Awor, kòrda riba Kain. Kain a hasi su mehor, pero Dios no a pidi e fruta, el a pidi e un lamchi. I Dios no a apseptá su ofrenda. Ke men awe, e ta mèder pa Dios. Nos mester ador'é den spiritu i bèrdat. Wak, the holy day, the Sabbath was changed from Saturday to Sunday, not from any directions noted in the Scriptures. Ke men awe, bo por buska kambio di djadumingu pa djasabra djadumingu, e iglesia ta bisa bo, Romano Katoliko ta bisa bo, ta nos a kambi'é, bo busk'é den Beibel, bon ta ñe. I awe, tin hopi pastornan ku ke bai kuba den Kolosense dos dieseis, bai kuba den Deuteronomio bisa bo, ah, lei ta pudiu, e Dios klab'é na krus, e pasobra e apòstelnan a kibra pan riba e promé dia di siman, anto p'esei nos ta nos ta nos ta warda djadumingu, anda paso Hesus a resusitá riba e promé dia, ta p'esei nos ta ward'é, òf pasobra Pentekostes ta kai riba djadumingu, a kai riba djadumingu anto p'esei nos ta ward'é. Pero ora bo resa Lukas 24, versíkulo 1 bo ta mira Maria a warda e mandamentunan asta despues di morto di Hesus. Hechosnan 13, Hechosnan 15, Hechosnan 17 ta mustra bo ku e apòstelnan a warda e sabat. Esei ta proof of the fact ku Dios su lei no ta kambia. Alright. E ta sigui bisa nos den History of the Eastern Church, page 184. E ta bisa bo, The retention of the old pagan name, bo a mira atrobe, Dies Solis for Sunday is a great measure owing the to the the union of the pagan and Christian sentiment. Ke men awe, Dios ta mustra nos claramente foi unda adoracion di djadumingu bin. Wak e ta bisa, With which the first day of the week was the recommended by Constantine, no pa Dios, Constantine, influencia pa Iglesia Catolico, Constantine, to his subject, pagan and Christian alike, as the venerable day, day of the sun. Alright. E ta sigui ora e Doctrinal Catechism, mi tin mas hopi, mi ta bay cu e tur, pero e ta sigui bisa, Had she not such power, she, ta papiando di Iglesia Catolico, e ta she, e ta e mama cu Revelacion 17, versiculo 6 si mi ta era ta papia di dje. E ta sigui bisa, could not have done in which all modern religions are agree with her. She could have sub, ke ta bisa? Substituted, el a substituí the observance of Sunday. A mira ku awe mayoria iglesia nan ta bisa nos no ta den Iglesia Katoliko, pero sinembargo Iglesia Romano Katoliko ta bisa bo nan a nan a bai ku un prenchi, nan a bai ku algu di nos i esei ta djadumingu. Wak mayoria iglesia. Anto, e ta matter, e ta un fact. Anto, di sabi Sabbath, a Hebrew word significant rest, Sunday was a name given by the heathens, e paganonan, to the first day of the week because it was the day on which they worshipped the sun. The J. Corbin. Anto, e punto Iglesia Katóliko, Saturday is the Sabbath day, anto nan ta kontestá, yes, dikon, because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sabbath. Kon mas kla por ta awe. Dus ora nos wak e marka di bestia. E marka di bestia ta di stempel riba e Sunday, riba e Sunday worship, riba e djadumingu wak, tur dia ta di Dios bèrdat. Bo no ta diabel a krea. Pero Dios a pone su marka riba e sabat. Pa ta un desishon entre e i su pueblo, pa otro nan sa ku ta kreador, anto e enemigu tambe a pone su banda di esun di Dios. Awor, Isaías 14. E di, mi pone mi trono banda di esun di Dios. Anto, el a pone e djadumingu komo su marka di outoridat. Ok, e djadumingu ta su marka, na mi ske bai lie, so mi tin un paso lievo, e debe ser rei, ku Iglesia Katóliko dor di Papa Francisco promové sabat falsu e djadumingu aki pa mundu opservá awe wak. Wak bon o. Nos mira kualke riba screen Laudato Si. Nos tin o PDG, no? Foi aña 2005. Anto, wak ku tin ku den Laudato Si. Punto number 237. E debe ser trobe kon on Sunday. Anto aki nan debe ser Sunday like the Jewish Sabbath. Anto, so Jewish Sabbath ta di 7 dia, djasabra, di 7, pero nan a kambia e djasabra pa djadumingu. A mira? Anto wak den Laudato Si. Anto wak unda e Papa Francisco a saka su nòmber. El a sak'é for di Saint Francis of Assisi. Anto ken Saint Francis of Assisi tabata? Un hòmber ku tabata adorá naturalesa. Anto e tabata kuida di pober. Ta p'esei Papa Francisco aki, e ta papia hopi di pobernan. Take care pa pobernan i e medio ambiente. Ban mira? Ta p'esei el a bin ku Laudato Si. Anto tin punto 200, wanneer se mira hoy? 237, ta papia di Sunday, un dia di adorashon. Wak revisa. Be praised, so Laudato Si ke men, praise be. Anto praise be my Lord through all your creatures, especially ken? To my brother sun. Anto sigui bisa sister moon, brother wind and air, sister water, brother fire, and mother earth. Mira, aña 2005. Da wak. Aki nan ta saka numa. E ta bisa, e ta splika di kon, aki nan mira, di kon el a saka nòmber ei. Anto e tambe, mira, e tambe ta care pa e pober i e kreashon. Laudato Si. Anto aki nan ta bisa di un otro website, is how Saint Francis obviously reaches out the natural world and identifies the sun, the moon, the wind, the water, and the earth as our brother and sister in divine family. Wak, bo ta mira e pelíkula aki? The Fifth Element. Pero wak e pelíkula, bo ta mira e luna, aire, awa, kandela, ku tera. Bo mira e blou aki, Fifth Element. Tin un adorashon di paganismo. Why did Pope Francis drop India? Wak. Na India, nan a saka un komunikado, anto nan a bisa pa 5 mion di aña e solo tabata esun ku ta duna lus i bida na mundu. Anto e solo, e bisa di di e bisa asina, from Japan to Peru, from France to Rome, from Egypt and the Eastern civilization, the sun has been giving utmost importance, he said. Anto wak e sigui bisa ei. E bisa na India e virusnan pa 1000 aña, pa míles di aña, a konsiderá e solo komo e alma di mundu. E rosea di mundu, e ta duna mundu bida. Anto na India e solo awor konsiderá komo e nourisher. Mira? Now that we are looking for a way to deal with change of the climate. Mira? Dus e climate change, e movementu di kambio di klima, no tin nada mas i nada ménos di aber ku Sunday worship. Ma mira un enemigu ta pusha su dede, e ta usa Laudato Si, e ta laga e Paris Agreement ku tur e koni bini pa mundu por apseptá Laudato Si, anto den e Laudato Si bo tin e Sunday worship ku ta su marka di outoridat. Ok, laga nos sigui. Bai rápido, spero ku nimen no kansa. E ta bisa bo Swarai use the five names in for sun god. Anto e ta menshoná nan tur, anto e ta bisa, e e anto e ta hasi orashon, e ta bisa, This mean, O sun god, we bow before you. Bo a mira Ezekiel ocho bo? E ta bisa, We bow before you, you illuminate the external and the internal world and you are the best to be adored and worshipped. May you bless us She said with folded hands. Bo a mira un koi? Indian co-host first solar alliance meet. E koi ta? Ah? Anto te mustra no ki aña ki dia esei ta ta. 2018, 12 di mart. Bo a mir'é? Na adora e solo na India. Wak awor, Ezekiel ocho, versíkulo dieseis. I el bisa, Tabatin mas o menos 25 hòmber ku nan lomba pa e tèmpel di Señor, ku nan kara direkshon pariba, i nan tabata hasi kiko? Buig te na suela, kara pariba na unda? Den direkshon di solo. Bo mira, e ta klòp ku loke India tambe ta hasi, i e papa bai tambe pa bai India. Bo mira? Pasobra einanan nan ta deklará abiertamente ku nan ta adorá Dios solo, Dios klein na rèt dei. Bo mira? Alright, e ta sigui. Aki nan mira 10 dominí, sa riba e website katóliko mes. Anto e ta bisa, e dado e terser mandamentu, siendo ku e ta di kuater, ta dor ku nan delete dos, el a bai na di tres lugá. Ok, anto aki nan ta sigui mustra no, mi ta bai resa tur. E sa los cristianos convoca cada domingo para vivir y confesar la la presencia del resucitado. Papiando di Hesus, pero Bijbel no a bisa koe. Anto kinan bo ta sigui mira, ok, mi ta skip un par di kos. Ah, esaki si ta importante. La mi les'é pa bo tende. E ta bisa bo punto no 21, A su vez, San Angustin observa, Por eso el Señor imprimió también, el Señor imprimió también su sello a su día, a que, que es el ter, tercero después de la pasión. Este, sin embargo, en, en el ciclo semanal es el octavo después del séptimo, es decir, después del sábado hebraico y el primer día de la semana. Bo a mira unda e seyo di Iglesia Católico ta? Riba e djadumingu. Siendo cu e seyo di Dios segun Ezekiel 20 of e señal of e marca segun Ezekiel 20, 12 y 20, 20 ta Dios su Sabat. Ke mel a cambia ley no? Daniel 7, 25. E lo hasi kambio den tempu i den lei. Nos mira wak, mi ta bai bula un par di ko, wak e ta bisa, punto 84 den den e e e dies hominis di riba e pagina di Iglesia Katoliko. E ta bisa, I de domingo en domingo la comunidad cristiana iluminada por Cristo camina hacia el domingo su sin fin de la Jerusalem celestial. Wak kiko Isaías ta bisa. E Beibel awor, e berdadero Palabra di Dios, wak e ta bisa, Pasobra meskos ku shelunan nobo i tera nobo, ku lo wòrdu, ku lo mi traha, lo mi permanesé mi dilanti, Señor ta deklará, asina su desendientenan i boso nòmber lo permanesé mi dilanti. I lo ta kiko? Di luna nobo pa luna nobo, i di kiko? Sabat pa sabat. Kiko, kiko Iglesia Katóliko ta bisa? I domingo en domingo. Wak mi, wak mi mouse. Nan di domingo i domingo, i ki Dios a bisa? Di sabat pa sabat. Rumannan, kon aki ta grandi, no? Ok, ki nan bo ta sigui mira, Dios ta bis'é, mi ta bai skep esei na ta Marko 2, 27, a mir'é. Ok, aki nan bo ta mira kantidat di kos den e buki The Faith of the Millions, nan ta splika bo, Iglesia Katoliko ta splika bo klaramente ku tur e religionnan ku ta sigui, nan ta warda djadumingu. Adora adora riba djadumingu ta nan e ta sigui. Ke men di ta nan ta sigui Iglesia Katoliko. Nan por bisa ku nan no ta adora imagen, adora tur kos. Santiago dos dies ta bisa esun ku faya ku un a faya ku tur. Ke men si bo faya ku e sabat ta nifiká un Juan tres kuater piká ta kibamentu di lei. Anto si bo ta den piká ta imposibel ku bo por hereda bida eterno. Bo a mira un enemigu ta hiba hende? Ok, otro biaha lo mi lesa esakinan. Pero bira mucho largo. Aki na Iglesia Católica ta ofrece 1000 dólares a cualquiera que pueda probar con la Biblia que yo tengo la obligación de santificar el domingo. No tal ley en la Biblia, es una ley de la Santa Iglesia Católica. Te dice? Anto, awe, cierto protestante cu bringa cu sabi, no, ley ta clava na cruz, sabat pa hudiu, sabat spiritual, bo warda cu cantidad cu caminda esun cu cambia, mester sali bisabo den su buki The Faith of the Million, cu t'ami a cambia, anto t'ami ley, t'ami marca di autoridad. Ate, ban mira, den buki This Rock, e ta bisabo, por supuesto que la Iglesia Católica afirma que el cambio fue su acto y el cambio es que su marca. Ban mira, gol sin keeper, Revelacion 13. E marca di bestia. Aki cu ta te bisa, iglesia mes, e prome bestia, e cacho chiki, e mes ta bisando cu su marca ta diadomingo. Y ey mi con di con mayoria hende ta pleita bisa cu ta spiritual, el a wordo clava na cruz ate. Dado que el sábado no el domingo se especifica en la Biblia. No, mi ta bisa, cu esaki tur link nan, ok, laga mi sigui bay pa mi por yega pa mi por pa caba. Ok, sabat e di 7 dia, diadomingo di sabat e seyo di Dios, anto diadomingo ta e seyo of e marca di autoridad di Iglesia Catolico. Ta cua di nan bo ta tuma? E sabat, e marca, e seyo, e señal di Dios, of bo ta tuma e domingo, e diadomingo, e Sunday, e Sun God, aunke bo por laga ta buig pe solo, pero ta su marca di autoridad. Y di no busca den Bijbel su banda ey, ta na cambia. Wak e bisa, Cesar Augusto, wak e marca, eso e seyo di Dios, di con e marca, e seyo, e sabat, paso su nomber ta bisa Dios Creador. Ah? Su nomber ta Jehová Dios. Su lugar ta cielo y tera. Un seyo tin tres cos: nomber, titulo y lugar. Debe ser un moneda tambe bo mira, nomber, titulo y lugar. César Augusto. Su titulo ta gobernador, su lugar ta Roma. Ah, mira, aki nan, mira, e florin hulandes cu nan usa antes, prome cu euro. Ma mira, Beatrix, nomber, cu ta su titulo ta Koning der Nederlander y cu su lugar ta Nederland, Hulanda. Ma mira, aki si bo sigui mira, Papa Francisco, e tambe tin su seyo. Nos mira den Daniel 6, 17, como aviso cu hoy, e renchi di seyo. Ah, mira aki, ah, mira, e seyo riba carta di Papa, e seyo. Si mira riba pantaya, si mira, ate, seyo di Dios, marca di bestia, 666, e autoridad riba diadomingo. Cu nos sigui mir'e, deberia tur, declaracion cla di Iglesia Catolica, nos mira esaki caba, aki, wak triple corona, nan tur a bisti. Eh? Triple corona. Wak dede, wak dede, wak mi mouse. Anto wak estatua di Baphomet. Mira, nan ta haci un seña, tur papa, Papa Leo, ah, cua esaki ta? Papa Pius, ah, 4, wak debe ser, tur tin e mesun hand style, e mesun cos di Satanas. Mira, pasobra esun cu ta tras henter e engaño aki, di enemigo. No e di Iglesia Catolico, hopi di nan ta inocente, nan no sa. Entonces, nos tin cu share mensahe pa yega na tur, pa nan sali for di Babilonia, manera Revelacion 18, 4 ta bisa. A mira man awo? A mira man? Sabi? A mira? Dus ok, aki nan bo sigui mira mesun man, e mesun man, e mesun man, ah, pasobra ta esey nan ta sigui, anto otro. A bisa acaso papa di mas cu aliado prome, ok, wak. So wak nos bay pasa rapidamente pa nos cera, wak. E marca, e papa tambe tin aliado, tin mas aliado. Nos rapidamente. Bay asina. Ah, bo ta corda e homber aki, bay metro, Kanye West, e un boy Greta Thunberg. Anto aki paso Greta, identity, deberá pa e cambio di clima. La henter un cos, mucha na scol join, mas hopi mucha join. Mira. So e bringa, wak, el Papa dice a Greta Thunberg que sigue adelante en su lucha por el clima. Pero ta ken ta tras di a bin ku e kambio di klima? E Laudato Si, Papa Francisco mes. Dus tin un aliado entre Greta ku Papa, nan ta huntu den e kos. Ok, te ansa sigui mirele, Greta a haña masha hopi fama mes, wak su popchi ei, ok, e ta bisa eur ei, akinan e ta bisa e kalentamentu global, pero mi ke bai skip bai un tiki mas leu, anto nos ta mira sigui mira global climate strike, Akinan bo ta mira Kanye West se vuelve cristiano y lansa un album Jesús ta Rey, anto wak awo, el a bay den Joel Osteen a su iglesia, iglesia masha grandi mes y el a cuminsa The canta. rapper reaches so many people the church normally can't. Bo a mira ke men You e don't see this iglesia at mes many church un services. por a haña People claim si, a pero seat. ora cu Kanye e It's drenta, Kanye Iglesia West yena and his chòk choir. tenta I'm tin Angela hende mas King. p'e. Is why Pastor Joel them to Houston to speak and perform at the biggest church in the country. You know, one Ok. girl when I walked in, I didn't tell Kanye, she had tears Ok, ban sigui. Deseo di acaso esaki ta solamente un cuestion di cambio y un artista cu a converti? No. Ban sigui wak Greta su lucha ho. E ta bisa, Line Bullet, E ta bisa, Where are the Christians Greta Thunberg? Anto wak awo, wak kiko Greta al final su lucha ta p'e. El mismo dia por la misma razon practica sábado. Logicamente sábado ke ta papia di dje ta gewoon dia di descanso, finalmente ta djadumingu. Anto wak e ta bisa nan a yam'é como e Moses moderno. Entre cuenta millones di hende sigue, e ta bisa una vez por semana, entonces la idea práctica detrás del sábado se volverá a lograr. A mira, dus na aña diesshete noventa i ocho, ora cu Roma, ora cu e Papa worde cu e preso, el a perde su poder, e, e, con e bisa cu e ta goberna, e por a dicta mundial. Ta p'esei Revelashon diestres ta bisa, E ta duna rosea na imágen di e bestia, òf na e promé bestia, pa e bolbe papia atrobe. A mira, dus e ta bolbe bin ku e marka obligatoriamente, i si bo no tum'é, e separá, si bo no adorá e dia ku e pone, bo ta wòrdu matá. Ok. El Señor dice, estar profundamente dedicado a guardar el sábado era una de las características centrales de la cultura de la fe judía. Pero lógicamente e ta papia di djadomingo e ta papia kinan. Anto e bisa great weekly strikes ask for return to the Sabbath. Bo a mira? Ok. Entonces einan e ta bai o wak o no sa ku Laudato Si ta papia djadumingu, ban wak Kanye West awor. El a reuni ku e Papa, el bai lesa tur, pero bo mira riba screen, el a papia ku Papa i Papa yam'é hòmber di Dios, ok. O wak awor. His name now making headlines for a growing movement known as. Ok, dan wak. Bon, His name now making headlines for a growing movement known as Kanye Sunday Service, a fusion Kanye of kiko? gospel, rap, and God, Kanye drawing Sunday believers and Service. non-believers to weekly sermons, but with West's newly released album, Jesus is King. E ta pa record, pa bende record of algo mas grandi cu His esey. name now making headlines for a growing. E ban sigui wak, mi ta bay cue tur esey It's nan, like, pero scucha I think it's esaki. interesting he's focusing on taking back Sundays. I think it's interesting he's focusing on taking back Sundays. Taking And one of back the things I read about Sundays. what he's doing is it's very Bible-based. It's very Bible-based, Bible traditional based? Bible-based. Bijbel It's not like based he's Sunday. making up a new faith. He's been training in a Ok, very ok, traditional nan wak Bible-based un faith. basi. But he wrote this son that he's, you know, getting Scucha just e getting some knickers called Scucha Closed e on e Sunday, and it's, it has e the disco Chick-fil-A ke line. Listen to this. Scucha e disco. Closed on Sunday. You my Chick-fil-A. Hold the selfies. Ahí Put the sosiego. gram away. Get your family. Hold your hands and pray. Young people, that guy who we Ok, a mira dus p'esei e papa ta usa Kanye West dikon e ta un figura hopi importante pa e e hobennan, anto atraves di su influencia a mesun koke e ta usa Greta Thunberg, atraves di Greta el a haña miyones di hende, atraves di Kanye el a haña miles di hende ku a join den e movement di Sunday Service. A mira. Tur cos ta ibina te aki, Metro. Kanye West organiza e servicio dominical justo fuera de una wak. Un tin mas cla cu esun cu no ke mira. Ban mirele, Kanye West brings sun Utah. Mire, wak cuanto hende. Anto ki libre de nacion un anticipo por venir. Anto aki nada sigui bisa di el domingo. Asi mire, es hora de romper to cárceles. Mire, p'esei el a bai den cárcel. El a bai den den e cárcel, mesco cu Papa tambe bai den cárcel. A mire? Ok, aki nan a sigui mira, como dijo, bendecito el sábado es el corazón de la legalización social. A mirele, ta sigui ori, sigui mustra no, mi ta bai cue tur, anyway, disco ta bisa close on Sunday, manera nos a caba di scucha hoy. Al final e Papa tambe ta bisa mesun cos, maybe it's time to ask yourself if working on Sunday is true freedom. E ta sigui bisa, Sunday must be a day of rest and dedicated to God family, the Pope says. Ok, Crocs ta bisa menko, Pope declares special Sunday each year dedication to the word of God. Pope Francis, no one should work on the Sabbath, e logicamente djadomingo, no, which day is that? Ok, never on Sunday, Pope Francis say working on Sunday has negative effect on the family. Mire ta pusha su marca Slow Sunday, The Guardian. Usar el domingo como dia de descanso y renovacion seria bueno para nuestra salud personal y para la salud de la planeta. Climate change. Mire, aki nan Italy populace want to close store on Sunday. A mire? Ok, sigui mira. Senator. A mira e senador kiel a bisa, Probablemente deberíamos debatir un proyecto de la ley que quiere que cada estadounidense asista a un iglesia de su eleccion ki dia? El domingo para ver si podemos volver a tener un renacimiento moral. A mira dus tur e presidentenan bai, p'esei nan a bai. A mira. Bo mira riba screen, ah, di Canada, nos ta sigui mira Irlandia, ah, ah, Rusia, ta bai sega con boso ta un agenda, ta un cos tin, ah, nos ta worde cambia, ah, anto wak awo ken mas a bai, e ex presidente di Corsou, anto ora el a cabi sali djey, scucha locual a bin. E ta bisa den Corant Extra, ta p'esey mi ta bai introduci un Sunday law ku ta nifiká djadumingu. Anto Papa Francisco a bisa masha kla mes ku pa famia ta bon ku nan tin tempu huntu i no tra tur dia. Ta ken su lenguahe? E lenguahe di Papa Francisco. Ban sigui skucha. Soprano a bisa ku nos mester bai bèk na e lokual. Ta splika nan a bida kon nan tin ku mir'é i ki nan tin ku hasi. Kiko? Ok, si, a pega, el a pega un tiki la, no? Sa si nan ta wak e ho. Soprano a bisa ku nos mester bai bèk na e lokual ku Papa Francisco bin kuné, Sunday Law, kaminda e mama ku ta den siman, un libro den siman ku nan tambe por dediká. Gewoon splika nan kiko ta. Mi kere ta duidelijk. Ke men di, di koma ku te video, pa ora nos wak riba e pantaya no e nun pensa ku tama skibi loke tin, sino bo mes skucha me papia. Ok, despues e ta bisa, Let's make Sunday a day of rest for God's sake. A mira? Ok, esei a sali na Fox News. Kinan bo ta mira ta p'esei e ta bisa bo, el bien comun se convertido en algo mundial. Ta bira mundial. Scucha esaki. And that's the ground that we all stand on together. That's beautiful. Bon. Ami bolbe pone, pasobra ami ta bayendo bon so far. Hoy si nos yega basta leu. Si, ta bayendo bon, ta bayendo bon. Ok, hopi bon, hopi bon. Si, si terminá un bebo, ok. Well, I just gotta Ban pone di nobo. On, and that's the ground that we all stand on together. That's beautiful. I just got to add, before, David, before you jump in with the question, I just got to, because you mentioned Ramadan and Lent, there's actually some research that's been done about the Sabbath observance in Israel. Energy consumption drops by like 40%. And it's one day out of the week, but it is. If you think about living in a particular way, and if we could build these as habits, and in Yom Kippur it drops to some phenomenally low level of energy consumption. Excellent. But these are possible, and our religious traditions give us windows into behaving that way. Excellent connection. All All right, we're ready. Laudato Si. Al final, But to help make this a massive sing along. So wherever you live. Ok, otro bes mi toka esei. Ami ta bai mas rápido aki. Nos ta bai yega. Ban mira skibí. "Todos los caminos lleva a Roma." All roads lead to Rome. Nos mira esaki. Nos tok'é kaba. Nos mira ku nan ta boga pa un nuevo orden mundial. Nos mira tambe el Papa pide un nuevo orden mundial. Esei finalmente ta e ta bai dirigí, e ta bai dikta kon nos tin ku adorá, ki dia nos tin ku adorá tur esei. Ok, Francisco boga pa un nuevo orden mundial. Y tambe nuevo mundial. ¿Ah? El Papa ya no solo es, mira, sali, para los católicos, el a bira global. New World Order, Sunday Law. Ok, ah, mira, nos ta bai sigui pa nos por kaba. E popularidat, ban mira kiko ta bisa aki. Anto, manera Beibel ta bisa, berdat, Revelashon 3, e mundu lo maraviyá tras di bestia. Te aki? La popularidad de Papa Francisco entre los estadounidenses va de lo más alto a lo más alto. Ku nan se mire, e ta krese i Revelashon 3 ta kumpli. Como el Papa Francisco puede convertirse en un voz global. Ya sali? Ok. I nan ta sigui bisa, mi ta skip eseinan, United Nations, ta papia di Environmental Sabbath, Earth Rest Day. Lógikamente, djadumingu, aki nos ta mira e Papa ta kompará su mes komo Dios di mundu, den buki The Lord of the World. Tin un mic sendé, sumo tin un mic sendé por seré, ok. Aki nos ta mira, e ta semehante ku un leopardo, leopardo ta nifiká ku e no por kambia. Awor, esaki awor. E Revelashon 3 ta bisa, esun ku no adorá imágen di su bestia, kiko ta pasa kuné? Imágen di bestia, e lo wòrdu matá. Mira esaki awor. E bisa, let's be honest, Catholic teachings doesn't always forbid the death penalty. Ma mira, so nan ta kambia lei, nan a kambia un tiki, so den lei, den lokal nan ta kere ta tin death penalty. Anto Papa Francisco a supuestamente kambi'é, pero p'esei ta bisa, let's be honest, na 2017 el a sali, nan no ta always forbid death penalty, ke men pa e bien komun, pa e common good, si abo un pest, si abo no bai mei ku e Sunday law, pa e planeta pa un rest, pa e asuntu di coronavirus, al finalmente bo ta wòrdu matá. I p'esei mes, Beibel ta bisa nos, e imágen tambe papia trobe. I COVID-19, manera si mira corona ta nifiká solo. Pero ku palabra corona, den Ensiklopedia Británika, e ta bisa solo. Ma mira, ta p'esei asuntu di coronavirus, te aki. E ta bisa, yes, there is actually a Saint Corona, and her remains are in northern Italy. Ta bisa na Kòrsou, ta bisa kos, ta bisa Italy. Abo sa fe unda ta bin. Ma mira, tur esaki nos ta mira, COVID-19, tur lugá ta será djadumingu, di kon djadumingu, bai ku na Kòrsou da. Ma mira, por lo pronto, tur lugá, esei a sali 1 di aprel 2020. Por lo pronto, tur lugá, ta será ki dia? Djadumingu. Di kon djadumingu? Pasobra esei ta e bestia ta bezig ta papia asina. Wak e ta sigui bisa, Many grocery store are closing Easter Sunday. Anto e parti korabo, Should it happen every Sunday? Ok. Final mira Panama, Peru, tur a kuminsá sera djadumingu. Bo a mira? Aki nan nos mira Sunday, un esaki ta. Esaki tambe ta un otro kaminda ku tambe ta kuminsá sera. Aki nan nos mira update di coronavirus ala Albania tambe ta sera riba djadumingu. Un ta Kòrsou so, un ta Peru, un ta tur ta sera. Cyprus tambe djadumingu e ta sera. Dikon tur ta menko? Ok, shop included bakery and grocery are be closed on Sunday na unda? Kua pais esaki ta? Israel Prime Minister Benjamin, bo a mira ei? Moscow tur nan ta sera djadumingu. Aki nan nos tin Slovenia tambe ta sera, el a saka un dekreto. Aki nan nos ta mira unda mas esaki ta. Grecia tambe ta sera riba djadumingu. Bo mira no ta por nada Kanye West a saka un kantika Close on Sunday. Pasobra segun e agenda e Covid 19, e coronavirus ta un plan pa yega na e Sunday Law, e marca di e bestia. Ok, aki nos a mira Puerto Rico tambe, nos a bula un Grecia tambe, tur ta cera nan lugarnan riba djadumingu, Corsou tambe, aki nan na Puerto Rico tambe, lockdown, lugarnan ta cera, aki nan ta unda Oswego tambe ta cera, te aki bou, Sundays, on Sundays we encourage people to stay home. Mire, kinan nos tin unda. European Official tambe ta bisa pa sera djadumingu, Bergen Country tambe, i bo ta sigui bai i sigui bai i sigui bai i nos por sigui bai, mi por mustra bo hopi loganan mas. Ah, celebritynan tambe ta papia ku hende sera djadumingu, Trump tambe ta papia e mesun lenguahe. Nos ta mira e Papa tambe souiso. Akinan mira Francis tambe ta papia di dje. Dus nos ta mira claramente awe cua ta e marca di e bestia y cua ta e señal of seyo di Dios. Y awe Dios ta yama nos, nos ta mira e tur manera ma mustra bosan awe ken ta e cacho, ken ta e bestia, tur ta menco cua ta su marca. Final tur finalmente nos a mira cu Roma cu su ley dominical Ta p'esei tempu no ta alkansá, sino lo ma kue dòler digital pa bo mira, ta un forma pa sklavisá hende ku si bo no tin, bo no tin, bo no ta make e sistema, bo no por kumpra, bo no por bende. P'esei nan ta digitalisá sèn ku tur kos, pero gloria na Dios ora mi wak tin algun iglesianan a kuminsá haña e bèrdat di sabat i nan a switch bai na e dia korekto di Dios. Esaki ta un iglesia, si mi dera aña pasá, un iglesia pentekostal ku a komprondé e koki, anto el a kuminsá warda sabat en bes di djadumingu. Ke nos mira ate aki, Saint Lake Church Opportunity, esei tabata kiko 3 di juli aña pasá. A mir'é, el a bira e First Sabbath Service. A mir'é, danki Dios, nan a komprondé e koki. A mir'é, Gloria Dios a bisa nos bai na e lei testimonio, si nan no papia konforme esaki, no tin lus, no tin bèrdat. Dios ta bisa ata e perseveransia dje santunan ku ta warda mandamentu di Dios i nan fe den Hesus. Anto ta sigui bisa nos ku un marka, un señal, e seyo di Dios ta bai wòrdu pone riba frenta di esnan ku ta warda e mandamentu di Dios. A teki sigui su tras dor di stat, i esnan ku no tin e seyo lo haña e marka souiso di e bestia. P'esei, awe, Salomon ta konkluí bisando, E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta, Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Anto, e ta bisa bo yori pa nos por bai sera e seyo di Dios i e marka di e bestia. I e yamada awe ta lo siguiente. E ta bisa bo, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta vivi riba tera, i na tur nashon, tribi, lenga, pueblo, i el a bisa na bos altu, no na bos chikí, sino e yamada awe ku Dios ta hasi na bos altu ta kiko? Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega kaba. Esaki ta huisio ku Dios ta kuminsá separá. Karné for di kabritu. Karné for di kabritu. Esnan ku a skucha su bos, e karnénan. Manera el a bisa, Mi karnénan lo skucha mi bos. I awe bo tin ku sa kua di nan bo ta representá. Ki bo ta? Karné òf kabritu? E karnénan ta skucha su bos i ta warda su mandamentunan pasobra nan stima Dios. I nan ta warda tambe e dia korekto, e di shete dia, e Sabat di Señor, e djasabra, e Sabat di Señor, e dia di sosiegu riba e dia korekto. Di bèrdat? Anto awe e kabritunan ta bisa, No, lei ta klabá na krus, Sabat di Señor. Tur eseinan. Pero awe nos ta mira, e Michael ei, teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di I adorá esun ku ta sheri i tera laman i fuentenan di awa. Awe Dios ta hasi un yamada pa kiko? Pa hende por ador'é. Awe mi kerido famia, nos ke adorá Dios? Nos ke hasi e boluntat di Dios? Kuantu di nos awe ta bisa, Bo sa, m'a komprondé awe, mi ke adorá Dios berdaderamente. M'a komprondé ku si mi sigui pretendé di tene n'e djadumingu, aunke ku literalmente mi no ta buig p'e solo, pero ta djei el a bin i e marka di outoridat no ta di Dios di e djadumingu, sino diabel a buta su stèmpel riba dje. I awe, Dios a bisa nos ku su mandamentunan ta wòrdu seyá entre su sirbidónan, anto komo señal el a pone e Sabat, segun Ezekiel 20 diesdos, 20 20, komo marka, komo un señal, komo un seyo di outoridat komo Dios Kreador. Dus awe, mi no sa di bo. Mi sa di mi ku m'a apseptá e seyo di Dios aki henter e lei, pero mi ta sosegá seis dia mi ta traha, mi ta sosegá riba e di shete, di akuerdo ku e mandamentunan, pero riba e dia ku Dios a buta, e di shete dia, no e promé, no e di dos, no e di tres, no e di kuater, no e di sinku, no e di seis, sino e di shete. Manera Dios a pidié, mi tin ku dun'é. Mi no ke pasa den mesun eksperensia ku Kain, pero mi ke ta manera Abel. Ken Abel ta skohe pa bo ta? Awe mi ke habri e liña i ta bai hasi orashon, pasobra awe ta dia di desishon. Awe bo ta bai skohe si bo ta bai risibí e seyo di Dios òf e marka di e bestia ora ku e wòrdu imponé komo lei. Ta awoki bo tin chèns bo tin ku skohe. So ora ku e wòrdu opené ya bo ta lat kaba. Awe nos ta bai hasi un orashon. Nos ta bai hasi orashon pa Dios por yuda kada un di nos pa tuma e desishon korekto promé ku ta lat. Pasobra e ora di su huisio a yega i e angel ta bai pasa pa sea. I ora e yega na bo nòmber, bo ta risibí e seo? Òf ainda bo ta duda? Josué 24, Kuantu tempu mas boso ta duda? Pero pa loke ta ami, Josué a bisa e pueblo, Ami i mi kas lo sirbi Señor. Laga nos resa. Tata di amor, awe tarde, Señor, nos ta bai un tiki largu, pero nos sa, Señor, ku ta bale la pena, Tata. Pa bo bèrdat por a wòrdu presentá di e forma aki, e no tin de ber ku ami òf niun religion, sino bo bèrdat. Tata, permití ku bo Spiritu Santu por move den kurason di tur esnan ku ta online awaki ta skucha, esnan ku lo bin wak despues riba YouTube, esnan ku lo haña e voice. Di tur manera, Señor, laga e bèrdat aki penetrá den kurasonnan di tur esnan ku ta skucha i tur esnan ku lo bai skucha. Tata di amor, danki ku bo a permití tòg atraves di e kuarentena, Tecnologia asina cu nos por imparti luz. Pasobra bo palabra ta un lampi pa mi pia, manera bo palabra ta bisa, y un luz pa mi caminda. Awe bo ley awo ta lusa entre nos. A mustra nos bo dia. A mustra nos ku bo sabat i bo lei ta vigente. I si nos faya ku un a faya ku tur i kiko ta piká. Ta di amor yuda nos tene na bo palabra. Danki pero sea ku bo a duna mi pa wanta tur e ora. Pero nos ta gradisí bo awe i nos ta adorá bo. Ta nos orashon Tata awe den nòmber di Hesus. Amèn. Mi ke abri liña pa tur esnan awe ku ta bisa.